Lai thanai 18 November wo Chungmung Klang para wo broi kenoi broi bsa 13 years chouhskou abo broi ongnai bsa kenoi no kauphi sa ye keha Krimjoi Reang hing yagnaiha klaha bai khe ye company yo tuinang ni hing ye tuinang yag ha. Abo no brao no company yo tuinang ni hing ye tuinang thing yo Guwahati yo khebu YBA rao brao khupo mai khe brao aro wo saohthaih ye no aro Guwahati yo khe abo broi kenoi bsa khe ye tuinangnai Krimjoi no brao aro wo thanng ye naisao ye ha. Abo dei kheno brao aro Guwahati yo broi bsa kenoi no le brao mairao ha are hingphi pho no abo Krimjoi tuinangnaiha bung khebu aro zaga ni khaihslah ye thanng ha. Akhe abo ni dei kheno YBA rao khupo maimo ni deing yo no abo Krimjoi ha khaih ye thanngmo Kumarghat Bechra Kangrai para, Bru para zaga wo tongphai mi hing ye khupo mai khe, miya hor ni 3ta ni ching yo, aro Anando Bazar ni ching yo bahcha ye no brao Kumarghat wo phailai ye Bechra Kangrai para wo phai ye phuaing ni 7ta wo khe abo Krimjoi no pho no YBA rao bai khe ye rom ye YBA office wo tuinai ya ha, Anando Bazar YBA office wo. Akhe abo Krimjoi aro YBA office wo souh khe bung no kchangma khe kau kaham bai khe ye bujai ye no bini guardian rao no uchih ha yak wo bera ri yagphi ha. Akhe se abo broi bsa kenoi no tuinang ni hing ye bung zai khe ye toingmo. Abo broi bsa kenoi no pho no kaham khe ye bini mma-mpha bini guardian rao no yaphai ye ri yag ha. Brao nangkhruh ye chung no riphi bo ye chung betha khe khakchang ou. Are mi chung khakchangmo kau sa ye sapai mai ya, brao no, brao ni sahka wo. Tre buskang wo bodei khe haba kaham lamai ni panda wo khe Isor tre arsiba ri ye tini thou. Hing khe tini yo chini aini bsa rao tuinang ye thanngmo, company tuinang ye thanngmo, joto YBA bai police bai khe joto takhu mkhu nangkhruh ye chung no tuibi ye chung le rtuh lamai ya khe tongmo no bung le rtuh ye tuibi ye brao nangkhruhmo bai khe ro wo souhphai maimo, aini bsa rao muhkhang nuhmo betha khe khakchangma suh khe ma tong ou. Isor asiba rimo ang khakchang ou.